Mejuah-juah man banta kerina serayan Tuhan, uga beritanta kerinana, mesehat nge kita kerina. Puji Tuhan, sehat-sehat kita kerinana. Bujur sikataken man Tuhan Dibata, i ja bas wari si sendah enda, ibereken Tuhan denga waktu kesempatan man banta, segelah banci siorati kerna kebenaran Kata Dibata i bas minggu enda. Mari dage sipebulat ukurta lebe ras kita ertoto. Tetap terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. Ate kami Kam terus, Bapa, si masu-masu kegeluhen kami, ajari kami arah kepentarenNdu, gelah reh ngasupna kami megiken kerna kebenaran KataNdu, ras ngasup pe kami ndalankenca guna pembarken beritaNdu si meriah. Tuhan, pimpin kami i bas pemenana seh pendungina. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bahan khotbahta ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh 24. Bagenda me kerna Kata Dibata. Perpulungen i Antiokia. Kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Istepanus ibunuh. Piga-piga kalak seh ku Penike, Kiperus, ras Antiokia. I je iberitakenna berita kerna Yesus man kalak Jahudi saja. Tapi piga-piga kalak si seh ku Antiokia e, e me kalak Kiperus ras kalak Kireni, meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man si labo kalak Jahudi pe. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna. E maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia. E maka isuruhna Barnabas ku ja. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas, bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen nteguh kinitekenna. E maka nterem kalak tek man Tuhan. Si bage me kerna bahan renungenta. Serayan Tuhan, si nikelengi Tuhanta Yesus Kristus, Minggu Zending tanggal 24 Oktober 2021, e me minggu i ja kita nginget maka Yesus enggo ngutus ajar-ajarNa guna nehken Berita Si Meriah. Erkiteken si e, turah gereja si tetap pembarken Berita Si Meriah, erkelang-kelangken misionaris si enggo ipilihna. Tentuna kita pe ikut ngaloken pendilo Tuhan e i bas kita muat bagin ras nerusken meritaken Berita Si Meriah e, terlebih-lebih man kalak si langa tek, gelah ialokenna Yesus Kristus jadi Juru Selamatna. Arah bahan invokasionta, Jesaya 6 ayat 8, i ja Dibata ndilo Jesaya jadi nabi, guna peseh Berita Si Meriah man bangsa Israel, gelah banci robah erkemalangen man Tuhan Dibata. Erkiteken bangsa enda la ia erkemalangen man Dibata. E maka Nabi Jesaya ngajuk bangsa e ras pemimpin-pemimpinna gelah nggeluh bagi si ngena ate Tuhan, ras ndalanken kebujuren. Adi la ia nggit megiken Kata Dibata, uga pa pe bangsa e dat cilaka janah kernep. E maka Nabi Jesaya pe nggit ia maba berita si mehuli arah Tuhan Dibata man bangsa Israel, gelah bangsa e ndatken keselamaten arah perkuah ate Tuhan Dibata. Janah iakui Nabi Jesaya bahwa ia manusia si erdosa. Arah bibirna pe dosa kerina, janah ia pe ringan i tengah bangsa, i ja tep-tep kata si ibelaskenna dem alu dosa. Tapi arah malekat serapim, ibabana rara si ngkenai bibirna seh maka salahna pe enggo masap, janah dosana pe enggo ialemi Tuhan. Arah bahan ogenta Jeremia 20 ayat 7 seh 11, i jenda Nabi Jeremia halus kal pengejapenna, janah keleng kal atena man bangsana. Janah la kal atena ernubuat kerna ukumen bangsana. Tapi kata Tuhan bali ras api i bas pusuhna, la banci lang, harus ipesehna man bangsana. Igejapken Jeremia erkiteken nehken kata Tuhan, gedang-gedang wari ia iuru-uru ras igombangi kalak. Tapi tupung ikatakenna, "Kulupakenlah Tuhan. Lanai ngerana aku i bas gelar Tuhan." E maka kata Tuhan desken api. Sigurla i bas pusuhna, ngutkut i bas tulan, icubakenna sinik, tapi la tersinikken ia. Bage pe Nabi Jeremia tetap ngadu man Tuhan Dibata saja. Apai ka lit temanna si ndeherna kal pe ras ia, itimaina pergulingna. Tapi tetap paguh kiniteken Jeremia. Tuhan jadi gegehna, Tuhan kap si mbisana. Tek ia bahwa kerina kalak si ngayak-ngayak ia la banci la guling. Lalap pagi mela iakapna. Perban ia la ngasup ngeligas Jeremia. Mela iakapna seh rasa lalap la terlupakenca. Ertina, berat memang tantangenna man Jeremia selaku nabi suruh-suruhen Tuhan guna peseh Berita Si Mehuli man bangsa Israel. Tapi Kata Dibata e harus ipeseh, janah la sia-sia Kata Dibata si enggo ibelasken, la mulihken man Tuhan alu sia-sia, tapi isehkenna kai si irencanakenna, dingen ilakokenna kai si nisurakenna. Banci kari ioge terdauhen i bas Jesaya 55 ayat 11. Bage ka pe arah bahan khotbahta, Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh 24, i jenda nuriken uga perbahanen rasul-rasul e me umputen Berita Si Meriah si isuratken Lukas. Sada si penting kerna kitab Perbahanen enda e me kerna pendahin Kesah Si Badia, si reh alu kuasa kempak kalak si tek man Yesus i Jerusalem, tupung wari Pentakosta, janah terus ngajari ras pegegehi gereja ras pemimpin-pemimpin i bas kerina kejadin-kejadin si isuratken i bas kitab e. Janah i bas kitab enda nuduhken gegeh pengajaren e i bas geluh kalak si tek, bage pe i bas persadan gereja. Terkhusus pe i bas Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 19 seh 24 enda nuriken uga perpulungen i Antiokia, i ja kalak si enggo tek man Yesus merap erkiteken peniksan si jadi kenca Istepanus ibunuh. Lit kepeken kalak si enggo seh ku Penike, Kiperus ras Antiokia, i je iberitaken berita kerna Yesus man kalak Jahudi saja. Ras lit ka piga-piga kalak si seh ku Antiokia, kalak Kiperus ras kalak Kireni si meritaken Berita Si Meriah kerna Tuhan Yesus man si labo kalak Jahudi. Luar biasa. Tuhan nampati kalak e i bas dahinna pembarken Kata Dibata. E maka nterem kal kalak tek dingen ngendesken dirina man Tuhan. Janah perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia. E maka Barnabas iutus ku Antiokia. Barnabas meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak enda. Janah iajuk Barnabas gelah perpulungen e tetap erkiniteken man Tuhan. Janah perbahanen Barnabas enda pe merandal kal. Ia pe dem alu Kesah Si Badia, nteguh ka kinitekenna, seh maka nterem kalak tek man Tuhan. Ertina, dahin meritaken Berita Si Meriah e kepeken harus icidahken buah kiniteken si mehuli, gelah kalak muji Dibata arah perbahanenta. Tema ngatakensa, kiniulin peteguhi kiniteken. Marilah terus kita selaku anak-anak Tuhan ngelakoken kiniulin si peteguhi kiniteken kerina kita anak-anak Tuhan. Alu bage, lit kepeken karya nyata. E mekap arah Kata Dibata si jadi gegehta guna kegeluhenta jadi anak-anak Tuhan si erkemalangen man Tuhan Dibata saja. Janah lit kepeken integritasta, jati dirinta sue kata ras perbahanen. Marilah menghidupi firman Tuhan di dalam kehidupan kita, supaya semua orang bisa melihat apa yang kita kerjakan, tentunya bagi si ngena ate Tuhan. Bage ka pe tole, i bas Minggu Zinding enda, erlajar kita uga para misionaris perberita si meriah si utus NZG i bas Belanda nari guna maba Berita Si Meriah man kita kalak Karo si enggo seh 131 tahun. La si gejap, janah lit kepeken karya nyatana kalak misionaris perberita si meriah enda. Bagi contohna, lit buku 104 Turi-turin i bas cakap Karo, bage pe lit ibangunna rumah sakit, sekolah-sekolah, ras si debanna. Labo hanya teori ngenca Kata Dibata si ipeseh, tapi tuhu-tuhu kegeluhenna jadi karya nyata si mehuli ku bas kegeluhen kalak si deban, jadi sira ras terang. Bagi bahan renungenta enda ndai, Jesaya, Jeremia, Barnabas. Ipakeken Tuhan aminna iakuina pe lit nge keterbatasenna. Manusia si erdosa, la lit gegehna guna mpebarken Kata Dibata, tapi tuhu-tuhu kalak enda ipengasup Tuhan guna peseh kerna kebenaren Kata Dibata. Janah karakter, jati dirina, tingkah lakuna kerinana guna kemulian gelar Tuhan Dibata saja, semakana kerina perpulungen Tuhan kepeken banci ngusih kegeluhen kalak enda, segelah ia pe kerinana ertambah-tambahna kinitekenna man Tuhan Dibata. Bagi ka pe kita secara khusus serayan Tuhan i bas paksa genduari enda. Marilah, kita pe tetap ngemakeken kerna Kata Dibata jadi gegehta guna peseh kerna kebenaren Kata Dibata, terutama bas tengah-tengah jabunta lebe, gereja, masyarakat ras i japa pe kita tading. Makana, kai pe perbahanenta, tentuna enda pe kerinana ipertanggungjawabken ku Tuhan Dibata saja. Tapi teklah kita bahwa i bas kerina keterbatasenta pe Tuhan kepeken si mperlengkapisa. Tuhan kepeken si njagaisa, semakana anak-anak Tuhan i japa pe kita kerinana ringan, banci kepeken ngidah. Kita enda harus jadi contoh usihen si mehuli ras Tuhan Dibata kepeken si pengasup kita kerinana. Mari sipebulat ukurta ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu Tuhan, kerna kebenaren katandu enggo ipesehndu bas paksa enda janah jadi gelemen kami. Kam kap Dibata si masu-masusa. I bas gelar Tuhan Yesus kami enggo ertoto man bandu. Amin.